A ste potrebni korenite spremembe? Paf! Dan bivših kadilcev in zelenjave. Tristan, a se greš igrat? Ne moram zdaj. Logitech Wave. Stari, nimaš šans. Miška, Živel je mož, imel je psa, lepo ga je redil. Nekoč mu je ukradel kos mesa, zato ga je ubil. Na nagrobniku je pisalo: živel je mož, imel je psa, lepo ga je redil. Nekoč mu je ukradel kos mesa, zato ga je ubil. Na nagrobniku je pisalo: jebem vam! Lahko grem čez ali ne? Hej, nema čemu. Ćao. Ej, kdo je to? Ma to je en hlod. Jebi se, ti si hlod! What the fuck? Če bi mi bilo ime zakaj in bi skozi kadil travo, bi se ljudje skozi spraševali, zakaj. Ej, kaj je za kosilo? Suši! Upam, da bo dober. Jaz tudi! Kje ste pečke? Ja, kar. What the fuck, no let...